Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ikrah fid din. Sadaqallahu mawlana azim. We thank all media persons who are here at this morning. We also on Jamiatul Ulama, established in 1924. Its main function is to give leadership and the guidance to the Sri Lankan Muslims, purely made by Sri Lankans, not by Saudi Arabia, no India, where Pakistan was not in dream. The association has also rendered immense service to the non-Muslim society as well without any ethnic differences. ACJU takes guidance by Holy Quran and the Sunnah of beloved Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No force in religion. Quran says very clearly, a Muslim should not disrespect any other religion, and doing such a thing is considered a major sin. It is an independent and non-political body devoted entirely to the promotion of the religious well-being of Muslims. The Incorporating Act vests power into ACJ to promote the Islam way of life. Incorporated in 2000, a social welfare of Muslims covers all aspects of life. This includes consuming food permitted by Islam, and halal food means food which a Muslim may legitimately consume. This is universal. This is universal. Halal was a very confused before the start of ACJU halal division in Sri Lanka. Halal went to the extreme of pork being sold in the certain supermarket carrying the halal label on it. Due to this reason, when the Sri Lanka bill was taken up, we can see very clearly that due to this reason, Jamiatul Ulama started halal division, certifying halal products in this country. When we see our past in this country, when Sri Lanka bill was taken up for debate in State Council in November 1944, commenting on the speech delivered by Al-Haj T.B. Jaya, the then leader of the House, the late Prime Minister Mr. S.W.R.D. Bandaranaike, had said that the pronouncement made by the Muslim MPs that they are prepared even by losing certain privileges granted by the British rules to work for independence and sovereignty of Sri Lanka was the main step forward to ensure the freedom. And we here, ACJU, in all situation, we see the first, we are Sri Lankans. The second, we are one family. Sri Lankans, let it be Sinhalese, Hindus, Christians. We are all one family. We guide our Muslims in this manner to respect every religion. And therefore, I would like to call upon the responsible person in Halal Division to come out and explain what is our stand. We have taken a very clear stand on this issue. It has been brought to the notice of all Jamiatul Ulama Council Theologian that certain misconceptions have been raised regarding the certification of halal carried out by the All Jamiatul Ulama. The All Jamiatul Ulama insists
and emphasized the certification of halal is meant only for Muslims to provide them with easy access to permitted halal products. ACJ had never engaged in any promotion or compulsion of certificate and has been engaged in the process purely on non-commercial and service-oriented basis. The activities of halal division of All Sunnah Jamiatul Ulama had been carried out in very transparent manner with access to any state institution for verification. Several Sri Lankan and multinational companies have obtained the services of the All Sunnah Jamiatul Ulama on a totally voluntary basis at a very nominal fee that is charged to cover the administrative cost. They have done this purely for the commercial benefit of organizations seeking halal certification. It must be noted that the halal products are not only for the benefit of the Muslims of our country, but the label, logo also play a vital role in the export and tourism industry. If the ACJ had provided only halal certificates for Muslim organizations, then the ACJ would have been unfair towards the non-Muslim organizations. However, despite all our sincere efforts, it is unfortunate that several misconceptions have been created about the certification, which has led to unnecessary and unwanted suspicions that have caused tensions among the communities who have peacefully coexisted with each other throughout history. In this light of the aforesaid unfortunate developments, the All Ceylon Jamiatul Ulama was involved in a series of consultations both within the outside and Muslim community as well as government officials. A delegation of Muslim community. Today we are here. We met the Secretary to the Defense, Mr. Gotabaya Rajapaksa, in the presence of several government officials. During the said meeting, several pertinent issues faced by the community, including the halal certification, was discussed. The law enforcement authority led by Secretary of Defense reiterated the rights of every citizen of our country to peacefully coexisting irrespective of their race, religion, and caste, creed, or language. Since the halal certificate had been misunderstood, the All Ceylon Jamiatul Ulama has decided to request the manufacturers who have already obtained the certification to confine the certification to the products offered for sale to the Muslim community only. The All Ceylon Jamiatul Ulama will make its representative to the cabinet appointed subcommittee which has been appointed to resolve misconceptions and promote peaceful coexistence and ethnic harmony in our country. The All Ceylon Jamiatul Ulama reiterates its commitments towards peace and security of our nation, and decision had been made to facilitate the peaceful coexistence among the communities and to dispel all unfounded and unwarranted doubts about the halal certification. The All Ceylon Jamiatul Ulama is grateful to Defense Secretary Mr. Gotabaya Rajapaksa for the reassurance given to the community about never letting the country go back to dark or no permitting the organization to do so, but providing the environment for all citizens regardless of race, creed or religion to live peacefully in order for our country to progress. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. මාධ්‍ය නිවේදනයයි. සමස්ත ලංකා මුස්ලිම් ආගමික විද්වතුන්ගේ සංගමයේ අවධානය මෑතකදී සංගමය විසින් පවත්වාගෙන යනු ලබන හලාල් සහතිකය ලබා දීමේ ක්‍රියාවලිය හේතු කොටගෙන රට තුල විවිධ ජාතීන් හා ආගම් අතර මතභේදයන් ඇතිකොට ජාතීන් අතර සාමය හා සහජීවනය ඇති වී ඇති අවදානම් හා තර්ජනාත්මක අභියෝගය කෙරෙහි යොමු වී ඇති බැවින් ඒ සම්බන්ධයෙන් මෙම ප්‍රවෘත්ති නිවේදනය නිකුත් කිරීම කාලෝචිත වන බවට සංගමය තීරණය කර ඇත. හලාල් යනු අරාබි භාෂාවෙන් නීත්‍යානුකූල යන අදහස දෙන අතර ඒ අනුව මුස්ලිම් වරයෙකු විශේෂයෙන්ම සිය ආහාර අනුභව කිරීමේදී
අවසර ලබා දී ඇති ආහාර වර්ග සහ එකී ආහාර වර්ගවල අන්තර්ගතය පරීක්ෂා කර බලා මුස්ලිම් වරුන්ගේ පහසුව පිණිස සහ ඔවුන් වෙනුවෙන් පමණක් අදාළ භාණ්ඩ සැපයීමේ ක්‍රමවේදයන් හඳුන්වා දීමේ පරමාර්ථයෙන් එම ක්‍රමය හඳුන්වා දුන් අතර එමගින් ඕනෑම ආයතනයක භාණ්ඩයක් එකී ආයතනයේ අයිතිය පිළිබඳව කිසිදු චකිතයකින් තොරව මිලදී ගැනීමේ සඳහා මුස්ලිම් වරුන්ට ක්‍රමවේදයක් හඳුන්වා දී තිබුණි. එකී ක්‍රමවේදයෙන් සරලභාවය හා අය කරනු ලබන මිල ගණන්වල අතිශය සාධාරණ බව හේතු කොටගෙන සහ එම සුළු කොට තැකිය හැකි වියදම් හා එය අවසාන මිල කෙරෙහි ඇති කරනු ලබන අවම බලපෑම හේතු කොටගෙන ලංකාවේ මුස්ලිම් වරුන්ට සහ අපනයනය සඳහා අදාළ භාණ්ඩ නිපදවන විවිධ ආයතන සංගමයේ කිසිදු ප්‍රවර්ධනයකින් තොරව ස්වේච්ඡාවෙන් අදාළ ක්‍රමවේදයට අනුව භාණ්ඩ වෙළඳපොළට නිකුත් කොට ඇත. අවාසනාවකට මෙන් මෑතක සිට අදාළ හලාල් සහතික කරන ක්‍රමවේදය පදනම් විරහිත ලෙස නිර්දය විවේචනයට ලක් වී ඇති අතර එය උපයෝගී කොටගෙන ශතවර්ෂ 10කට වඩා අධික කාලයක් සාමකාමීව හා සහජීවනයෙන් දිවිගෙවන ලද මුස්ලිම් හා සහෝදර සිංහල බෞද්ධ ජනතාව අතර විශේෂයෙන්ම සැකය සහ සාංකාව උපදවා ඔවුන් විරසක කොට අනවශ්‍ය ජාතිවාදී ප්‍රශ්නයක් කරා රට යොමු කිරීමේ භයානක අනතුරක සේයාව දැනට මතුවී ඇත. අප සංගමය විශේෂයෙන්ම අවධානය කර සිටින්නේ අපගේ හලාල් සහතික කරන ක්‍රියාදාමය ලාභ ඉපයීමේ පරමාර්ථයකින් තොරව හුදෙක් සේවාවක් සැපයීමේ එකම අරමුණකින් ආරම්භ කොට පවත්වාගෙන යන සේවාවකි. මෙහි ගිනුම් ඇතුළු ක්‍රියාදාමයන් ඊටාම විනිවිද පෙනෙන ආකාරයට පවත්වාගෙන යන බවත් එකී සියලුම ගිනුම් සහ ක්‍රමවේදයන් රජයට සහ රජයේ බලයලත් ඕනෑම ආයතනයකට නිරාවරණය කර මේ සඳහා අප සංගමය නොපැකිලිව අවසර දීමට සෑම විටම සූදානම්ව සිටින්නෙමු. ඉහත අවස්ථානුගත තත්වයක් යටතේ රටේ උද්ගත වී ඇති නොසන්සුන්තාවය හා අසහනකාරී වාතාවරණය සමතයකට පත් කර ගැනීමේ අදහසින් සහ ජාතීන් අතර සාමය සහ සමගිය ආරක්ෂා කර ගැනීමේ අදිතනින් අප සංගමය මුස්ලිම් ජාතිකයන් අතර වූ විද්වතුන් සමග අනෙකුත් සහෝදර ආගමික නායකයන් සමග දේශපාලන නායකයන් මෙන්ම රජයේ සහ ආරක්ෂක අංශවල ඉහත නිලධාරීන් සමග සාකච්ඡා වට රාශියක් පවත්වන ලදී. පෙරකී එකී සාකච්ඡා මාලාවේ ඉතා වැදගත් සාකච්ඡාවක් පසුගිය 2013 පෙබරවාරි 13 වන දින ගරු ආරක්ෂක ලේකම් ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මහතා සමග අප සභාපති අෂේඛ් රිස්වි මුෆ්ති මැතිතුමාගේ නායකත්වයේ යටතේ මුස්ලිම් සමාජයේ ආගමික නායකයන් සහ අනෙකුත් වෘත්තීය වේදීන් සමග පවත්වන ලද අතර එහිදී දැනට රටේ මතුවී ඇති අසහනකාරී වාතාවරණය පිළිබඳව සාකච්ඡා කරන ලදී. එකී සාකච්ඡාවලදී හලාල් සහතිකකරණය හේතු කොටගෙන මේ මතුවී ඇති මතභේද හා අර්බුදය පිළිබඳව කරුණු දීර්ඝ ලෙස සාකච්ඡා කරන ලද අතර එහිදී මෙරට ජීවත් වන සියලුම ආගම් හා ජාතීන්ට අයත් සෑම ජන කොටසකටම සමාන අයිතිවාසිකම් ඇතිව සිය ආගමික අයිතිවාසිකම් ආරක්ෂා කොටගෙන ජීවත් වීමට ඇති අයිතිය ආරක්ෂක ලේකම්තුමන් විසින් දැඩිව අවධාරණය කරන ලදී. මේ වන විට මතුවී ඇති අසහනකාරී තත්ත්වය සමතයකට පත් කිරීම සඳහා කැබිනට් මණ්ඩලය විසින් පත්කර ඇති විශේෂ තේරීම් කාරක සභාව මේ සම්බන්ධයෙන් කරුණු දැක්වීමට අප සංගමයට ආරාධනා කොට ඇත. කරුණු එසේ හේයින් හා පෙරකී සාකච්ඡාවල ප්‍රතිඵලයක් ලෙස රටේ සාමය හා සමගිය ආරක්ෂා කර ගැනීම සඳහාද ජාතීන් අතර අනවශ්‍ය හා අනර්ථකාමී ભેදයක් ඇති කිරීමට හලාල් සහතික කරන ක්‍රමවේදය යොදා ගැනීම වැළැක්වීම සඳහාද අප සංගමය විසින් අදාළ හලාල් සහතික කරන ක්‍රමවේදය මෙරට ජීවත් වන මුස්ලිම් ජනයාට පමණක් වෙන් වූ ක්‍රියාදාමයක් බව යලිත් අවධාරණය කර සිටී. ඒ අනුව අප සංගමය අපගේ හලාල් සහතිකය ලත් සියලුම ආයතනයන් වලින් ඉල්ලා සිටින්නේ අදාළ හලාල් සහතික කරන ක්‍රියාදාමය මුස්ලිම් වරුන්ට පමණක් විකිණීම සඳහා අර්පණය කරන භාණ්ඩවලට සීමා කොට තබන ලෙසත් එය ඉස්ලාම් නොවන අන්‍ය ආගමිකයන්ට විකිණීම සඳහා අර්පණය කිරීමෙන් වැළකින ලෙසත්ය.
මෞබිමේ සාමය සමගිය සෞභාග්‍ය සහ සියලුම ජාතීන් අතර සහජීවනය ප්‍රාර්ථනා කරන වගකීමක් සහිත ආයතනයක් ලෙස අප සංගමය මෙම තීරණය රටේ උන්නතිය සඳහා ගන්නා බව විශේෂයෙන් ප්‍රකාශ කර සිටින්නෙමු. බොහොම ස්තුතියි. අස්සලාමු අලයිකුම් වරහ්මතුල්ලාහ්. அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமாவின் விசேட ஊடக அறிக்கை. ஹலால் சான்றிதழ் வழங்குவது தொடர்பாக எழுந்துள்ள பல்வேறு விதமான அபிப்பிராயங்களையும் அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமா கவனத்தில் கொண்டு இவ்விவகாரம் தொடர்பாக தனது நிலைப்பாட்டை நாட்டு மக்களுக்கு விளக்குவதென முடிவு செய்துள்ளது. அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமா வழங்கும் ஹலால் சான்றிதழானது முஸ்லிம்கள் தமக்கு அனுமதிக்கப்பட்ட உணவுப் பொருட்களை அடையாளம் கண்டுகொள்வதற்காக வழங்கப்படும் ஒன்றாகும். ஹலால் சான்றிதழ் வியாபார நோக்கத்திற்காக அன்றி ஒரு சேவையாகவே வழங்கப்பட்டு வருகிறது. நிர்வாக செலவினங்களுக்காக மாத்திரமே ஒரு சிறு தொகை அறவிடப்படுகின்றது. இச்சான்றிதழ் வழங்கும் நடவடிக்கை வெளிப்படையானதாகவும் எவரும் பார்த்து உறுதி செய்து கொள்ளும் வகையிலும் அமைந்துள்ளது. எமது ஹலால் சான்றிதழ் வழங்கும் சேவையை தேசிய சர்வதேசிய வர்த்தக நிறுவனங்கள் பெற்று பயனடைந்து வருகின்றன. எவ்வாறாயினும் ஹலால் சான்றிதழ் வழங்குவது தொடர்பாக பல்வேறு சந்தேகங்களும் தப்பபிப்பிராயங்களும் தோன்றியுள்ளமை வருந்தத்தக்கதாகும். இந்நிலையானது காலாகாலமாக இந்நாட்டு சமூகங்களுக்கு மத்தியில் நிலவி வந்த நல்லிணக்கத்தையும் ஐக்கியத்தையும் சீர்குலைக்கும் ஒன்றாக மாறியிருப்பது மேலும் வருந்தத்தக்கதாகும். இத்தகைய எதிர்பாராத ஒரு சூழ்நிலை உருவாகியுள்ளதை கவனத்திற்கொண்டு அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமா அரச அதிகாரிகள் உட்பட பல மட்டங்களில் உள்ளவர்களையும் தொடராக சந்தித்து பேச்சுவார்த்தைகள் மேற்கொண்டு வந்துள்ளது. இச்சந்திப்பின் தொடராக அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமாவின் தலைவர் முஃப்தி ரிஸ்வி அவர்களின் தலைமையில் பாதுகாப்பு செயலாளர் மற்றும் அரச அதிகாரிகளுடனான ஒரு சந்திப்பு இடம்பெற்றது. இச்சந்தர்ப்பத்தில் முஸ்லிம்கள் அண்மை காலமாக எதிர்நோக்கும் பல்வேறு பிரச்சினைகள் தொடர்பாகவும் குறிப்பாக ஹலால் சான்றிதழ் வழங்கும் விவகாரம் தொடர்பாகவும் விரிவாக கலந்தாலோசிக்கப்பட்டது. இச்சந்திப்பின் போது பாதுகாப்பு செயலாளரும் அங்கு பிரசன்னமாயிருந்த அதிகாரிகளும் நாட்டில் அமைதி, சமாதானம், சமூகங்களுக்கிடையிலான நல்லுறவு போன்றவை பேணப்படுவதன் அவசியத்தை வலியுறுத்தினர். குறித்த சந்திப்புகளினதும் கலந்துரையாடல்களினதும் பின்புலத்தில் ஹலால் சான்றிதழ் வழங்குவது தொடர்பாக நிலவும் தப்பபிப்பிராயங்களையும் சர்ச்சைகளையும் கவனத்திற்கொண்டு அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமா தனது ஹலால் சான்றிதழை பெறும் வர்த்தக நிறுவனங்கள் தமது ஹலால் உற்பத்தி பொருட்களை முஸ்லிம்களுக்கு மாத்திரம் வழங்கும் வகையில் ஒரு பொறிமுறையை வகுக்க ஆவண செய்தல் வேண்டுமென கேட்டுக்கொள்வதென்று முடிவு செய்யப்பட்டது. மேலும் அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமாவின் பிரதிநிதிகள் அமைச்சரவையால் நியமிக்கப்பட்ட குழுவை சந்தித்து நாட்டில் சமாதானத்தையும் சகவாழ்வையும் கட்டியெழுப்புவதற்கான அதன் முன்னெடுப்புகளுக்கு ஒத்துழைப்பு வழங்குவதெனவும் முடிவு செய்துள்ளது. பொதுவாக அகில இலங்கை ஜம்மியத்துல் உலமா தேசத்தின் நலனுக்காகவும் அதன் ஐக்கியம், பாதுகாப்பு என்பவற்றுக்காகவும் இனங்களுக்கிடையிலான